Bon nochi, comunidad di Aruba. Masha danki pa por ta presente awe, Gabinete Wever Croes. Ta un honor pa nos por ta akinan. Riba 22 di october, cu ta e dia cu nos ta corda "wear something pink", mas ta bisti, bisa, bisti algo ros. Ta e dia cu nos ta corda di ta mas solidario cu nos pacientenan cu ta sufri di malesa di cancer di pecho. Esunnan cu ta batayando y tambe rindi honor na esunnan cu ya a bay laga nos. E parti di solidaridad ta importante pa nos tur corda e union cu nos mester tin semper pa hunto nos por combati e malesa di cancer di pecho. Pero prome cu nos yega na malesa di cancer di pecho, ta importante pa nos tambe conoce nos mes. Nos e parti preventivo cu Mary Joan Foundation ta focus hopi riba dje, e parti di conoce bo mes, e parti di haci examinacion propio, cu ta consisti di dos parti, e parti cu bo ta wak y e parti cu bo mes ta fula. Ta hopi importante, mas trempan nos mes cuminsa cu conoce nos pecho, nos por detecta algo cu ta irregular na nos pechonan. Dus mi ta pidi comunidad pa, por fabor, ta hopi consciente di e parti ey, stima nos mes. Sigur, pa mi ta un placer awe pa ta akinan, pa asina forma parti tambe di e concientisacion necesario cu nos tin mester na nos pais, pa locual ta trata cancer di pecho. Ta algo cu ta toca sigur nos hende muhernan na nos pais, pero tambe nos hende hombernan. P'esey awe mi ta gradici e dos cabayeronan aki pa ta presente pa forma parti tambe di e concientisacion necesario cu nos mester na nos pais. Luna di october, berdad, ta e luna den cual nos ta para keto pa asina concentra, focus ariba e concientisacion necesario cu tin mester pa nos mas di e malesa di cancer di pecho. Y manera señora Arabella a bisa, ta importante pa nos conoce nos mes, pa asina ora tambe nos por detecta di trempan si tin algo cu ta fout. Mas trempan nos ta, mihor nos por wordo yuda. Y p'esey, awe nos tur a bisti algo ros, pa asina nos tur por forma un acto di solidaridad, no solamente pa concientisa, pero tambe pa apoya esnan cu na e momentonan aki ta bataya contra e malesa di cancer akinan.